Maioria komunidade seidauk komprende kona-ba diferensa entre kareta multifunsaun no ambulánsia. Diretór Nasionál Administrasaun Lojístika no Patrimóniu Ministériu Saúde, Júlio dos Santos, hatete komunidade barak seidauk komprende kona-ba diferensa entre kareta multifunsaun no kareta ambulánsia. Júlio esklarese kareta ambulánsia ne'e servisu atu atende moras emerjénsia husi sentru saúde ba ospitál referénsia sira, no kareta multifunsaun ne'e servisu rotina no lori pesoál saúde sira hakbesik ba komunidade iha área rurál. Dala ruma komunidade jerál halo interpretasaun sala ba multifunsaun no ambulánsia. Ambulánsia iha kada munisípiu hotu-hotu iha ambulánsia ida. Ida de'it, iha nivel munisipál. Ou munisípiu sira boot ne'e bele iha rua. Iha nivel munisípiu. Ne'e ida ne'ebé direta, tutela direta ba iha SNAIM. Sira-nia servisu mak ne'e atende moras emerjénsia hosi sentru saúde ba ospitál referál sira. Hosi sentru saúde, sentru saúde internamentu, ou sentru saúde ne'ebé besik ba ospitál referál. Por ezemplu, Aileu, Ainaro, Manufahi, mai Maubisse. Entaun sira lori mai to'o Maubisse. Depois, ambulánsia lori fali tan hosi Maubisse mai HNJB, kuandu kondisaun la di'ak. Agora, multifunsaun, nia halo atividade rotina. Nia lori pesoál saúde sira ba halo atividade PIS iha komunidade. Lori saúde hakbesik ba komunidade. Nia tula ai-moruk. Ou karik nia to'o ba iha ne'ebá mós hetan tan pasiente ruma moras urjente. Nia lori fali tan hosi suku mai to'o iha sentru saúde. Nia lori hosi aldeia dook sira mai to'o tan iha sentru saúde. Entaun, multifunsaun nia servisu ne'e luan uitoan. Nia jangkauan servisu ne'e luan. Ambulánsia servisu ne'e kloot uitoan. Ba ida ne'ebé ke emerjénsia duni, emerjénsia. Ita bolu dehan emerjénsia, ne'e ambulánsia. Mas multifunsaun ne'e, nia serba bisa, nia bele tula ai-moruk, nia bele tula komunidade, nia bele tula pesoál saúde sira hodi ba halo atividade PIS iha komunidade nia leten. Ida-ne'e mak diferensa iha ne'ebá. Daudaun ne'e kareta multifunsaun hamutuk 100 mak halo hela servisu operasionál iha sentru saúde 72 iha territóriu nasionál. Maibé kareta multifunsaun sira-ne'e balun kondisaun la di'ak ona no governu sei halo manutensaun hodi bele utiliza fali. Tuir planu Ministériu Saúde sei sosa tan kareta multifunsaun 12 ho orsamentu hamutuk rihun 700 hodi distribui ba sentru saúde sira iha territóriu nasionál ne'ebé sei enfrenta problema kona-ba kareta ambulánsia no kareta multifunsaun. Iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ne'ebé aloka ba Servisu Nasionál Ambulánsia no Emerjénsia Médika ho montante tokon tolu resin. Husi orsamentu ne'e, SNAEM aloka orsamentu ho montante rihun 300 hodi sosa tan ambulánsia lima atu reforsa servisu emerjénsia sira iha terrenu. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.